Horas, Bapa Inang semua. Sekarang kita coba menyusun tutorial atau panduan membuat dayok na binatur. Dayok na binatur merupakan makanan khas adat Simalungun. Silakan mencoba. Semoga berguna. Horas. Itu sana banduda ni tak sana nih. Biar tahu caranya. Kom di Tuhan itu.